ketika mana kita diuji dengan ujian-ujian dalam hidup kita ini, sama ada kita diuji dalam bentuk macam COVID-19 ataupun kita diuji dengan ujian-ujian apa sahaja pada diri kita, kita kena ingat bahawa kita ada Allah yang tempat kita bergantung. Jangan sampai peringkat kita mengambil satu tindakan yang luar daripada batasan agama yang mengajar pada kita supaya hidup kita ini sentiasa bergantung kepada Allah. Jangan sekali-kali kita ambil tindakan yang menunjukkan kebodohan dan ketidakcerdikan kita sebagai seorang mukmin. Orang mukmin ni orang yang cerdik. Rasulullah ajar al-kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Rasulullah gambarkan orang mukmin orang cerdik yang sentiasa menyiapkan diri dia untuk kehidupan lepas pada mati dia. Bagaimana kalau sekiranya kita ambil tindakan yang menunjukkan kita hilang kawalan, kita stres, misal contohnya, sehingga kan kita sanggup nak buat benda-benda yang dilarang oleh Allah kerana semata-mata atas alasan stres yang kita lalui. Apakah Allah jadikan dalam kehidupan kita ini satu perkara yang membebankan pada kita? Tak. Allah tak jadikan demikian. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Kita ingat je ayat ni. Allah menceritakan pada kita, Allah tak bebankan pada seorang satu benda yang dia sendiri tak sanggup untuk nak pikulnya. Allah jadikan setiap apa sahaja pada diri kita ni, dalam hidup kita ni, satu benda yang layak untuk kita pikul. Lalu dalam doa kita pun kita sebut, dalam doa kita sebut doa kita, Rabbana la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Kan kita sebut pada Allah, Rabbana, wahai Tuhan kami, janganlah kamu bebankan pada kami satu benda yang kami tak mampu untuk kami pikul, ya Allah. Dalam doa kita sebut demikian. Lalu Allah ni maha pemurah dengan hamba-Nya. Mana mungkin Allah jadikan pada setiap hamba dia satu ujian yang tak mampu untuk kita pikul. Semua yang kena pada diri kita ni, kita layak memikulnya. Cuma ada ketika mana Allah jadikan ujian ini, Allah nak suruh kita dekat dengan dia. Bukan Allah nak suruh kita semakin jauh dengan dia, tidak. Kalau mana kita kena ujian, lalu waktu tu kan kita mengalir air mata. Bila kita mengalir air mata, di saat tersebut kan kita manggil nama Allah. Ya Allah, aku dalam keadaan kesukaran. Ya Allah, aku dalam keadaan kesusahan. Ya Allah, bantulah aku, ya Allah. Allah inginkan keikhlasan. Di saat mana mulut kita memanggil-manggil nama Allah, memanggil-manggil suara yang kita memanggil-manggil nama Allah, inilah yang menunjukkan kita ni ibadur rahman, dipanggil hamba Allah yang bersifat ar-Rahman. Kerana kitanya dalam hidup kita ini, Allah jadikan ujian-ujian pada diri kita ni nak suruh kita ni semakin dekat dengan dia. Bukan kita semakin jauh dengan dia, melakukan tindakan-tindakan yang tak sepatutnya dalam hidup kita. Makan pil tidur misal contohnya, ataupun naik atas bangunan nak bunuh diri konon-kononnya. Semua ini kerja-kerja mereka yang tak cerdik, mereka-mereka yang berfikiran singkat. Apakah kalian ingat dengan kalian berlakunya kematian itu maka kalian akan selesai masalah? Tak. Lepas pada kalian menghadap depan Allah, siapa yang bunuh diri, siapa yang ambil tindakan terlibat dengan dadah, terlibat dengan perkara-perkara maksiat yang dilarang oleh Allah, kalian akan menyesal tak sudah dalam hidup kalian. Bila kita berhadapan dengan ujian, maka kembali pada Allah. Mulut kita memanggil-manggil Allah. Sebut hasbi Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ataupun mulut kita ulang, bismillahi tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Semua ni menggambarkan kita ni sebagai seorang mukmin yang baik dalam hidup kita.